kondisaun postu saúde iha Vemasse, munisípiu Baucau, daudaun ne'e grave, nune'e presiza halo konstrusaun foun. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, liuhusi deputadu bankada CNRT, Virgílio Pereira rekoñese, postu saúde iha postu administrativu Vemasse, munisípiu Baucau, daudaun ne'e kondisaun la apropriadu ona, nune'e husu ba autoridade munisípiu atu koloka verba orsamentu balun, hodi konstrui hikas postu. Kondisaun postu saúde iha Vemasse, munisípiu Baucau, daudaun ne'e grave, nune'e presiza halo konstrusaun foun. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, liuhusi deputadu bankada CNRT, Virgílio Pereira rekoñese, postu saúde iha postu administrativu Vemasse, munisípiu Baucau, daudaun ne'e kondisaun la apropriadu ona, nune'e husu ba autoridade munisípiu atu koloka verba orsamentu balun, hodi konstrui hikas postu foun, nune'e bele fasilita atendimentu saúde ba komunidade iha Vemasse. Liuliu iha primeiru, hakarak atu ko'alia kona-ba postu saúde iha postu Vemasse, oras ne'e daudaun ladún apropriadu ona. Tanba ne'e liuhusi biban ida-ne'e husu ba autoridade munisípiu atu bele koloka netik verba orsamentu ruma para depois bele harii fila fali konstrusaun foun ba postu saúde iha postu Vemasse nian. Aleinde ne'e, deputadu ne'e mós hato'o preokupasaun komunidade Vemasse nian atu trata sertidaun RDTL, billete identidade no bom komportamentu, ne'ebé ho de'it surat-tahan baibain, nune'e Ministériu Justisa presiza tau iha konsiderasaun, tanba dokumentus hirak-ne'e nasaun nian, ne'ebé importante tebes ba sidadaun sira. Segundu, lamentavel tebes husi komunidade ba Ministériu da Justisa, ne'ebé hodi tempu naruk komunidade sira bá trata dokumentus própriu, liuliu hanesan RDTL, BI, no bom komportamentu, sira hetan maka surat-tahan baibain ne'e. Sua Exelénsia Ministru, favór ida, tau hela ida-ne'e ba konsiderasaun ba. Tanba dokumentus sira-ne'e, dokumentus nasaun nian, dokumentus ida importante tebes ba nesesáriu povu nian. Tanba ne'e maka sira hato'o hela para depois atu bele informa hela iha uma fukun Parlamentu ida-ne'e. Atu nune'e husu ba Sua Exelénsia Ministru Justisa, favór ida tau atensaun ba asuntu ida-ne'e. Tuir fila fali mai, liuhusi biban ida-ne'e mós atu informa ba. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.